Hai kawan-kawan, assalamualaikum. Kali ini kita pergi layan lutung pula. Lutung kelabu di Bukit Melawati. Jom kita pergi tengok. Waktu ni pukul 2 suku petang ya, baru buka. Tak ramai lagi pengunjung ya. Lewat petang baru ramai pengunjung ya. Makanan-makanan untuk para lutung ini berada, tengok. Kacang ada apa, ada semua ada. Oh, ini apa nih kuning? Itu ubi keledek. Ubi keledek pun dia makan. Kacang. Oh, kacang. Okay. Ini pasal orang belum petang lagi, kurang orang kan? Iya. Nanti petang ni saya tengok, dia banyak manja. Ya, dia memang manja. Dia manja lah dengan pakcik dia. Monyet juga. Dia banyak. Dia sangat baik dengan dia. Dia kenal. Oh, dia orang dia teman. Ha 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 ha